Si usted despierta con dolor en los músculos faciales o tiene dolor de cabeza, puede estar presentando bruxismo, que es la acción de apretar y rechinar los dientes por tiempo prolongado durante periodos de semanas, meses y hasta años. El bruxismo causa dolor y aflojamiento de los dientes, llegando a que estos se pulvericen o desmoronen. Además de esto, destruye el hueso que soporta los dientes y causa problemas de articulación. El bruxismo tiene varias causas posibles, siendo de las más comunes el estrés y la ansiedad laboral o emocional. También pueden influir malos hábitos como masticar alimentos de un solo lado, masticar lápices, uñas o chicles, el consumo de tabaco y cafeína, entre otros. Tanto los consumidores de cafeína como de tabaco suelen lidiar con el estrés a través del consumo de estos, ya que en el momento tiene un efecto en el cerebro que libera sustancias químicas llamadas neurotransmisoras, que hacen que la persona se sienta mejor, pero esto solo elimina el estrés de manera momentánea, y ni siquiera liberándolo, sino que lo almacena en nuestro cuerpo, ocasionando que éste sea elevado. Es por esto que se cree que dicha población es la más susceptible al bruxismo. Los principales síntomas son ansiedad, estrés, depresión, dolores de oído, dolores de cabeza, sensibilidad muscular a nivel de la cara y el cuello, sensibilidad dental hacia cosas frías, calientes y dulces, insomnio, trastornos alimenticios y dolor o inflamación de la mandíbula. Para el tratamiento se aconsejan terapias de relajación y antiestrés, evitar estimulantes como el café, alcohol y tabaco, autocontrol del hábito al tomar conciencia de este, tratamientos de fisioterapia o quiropráctica bucal, ajustes de oclusión mediante tratamientos de ortodoncia o rehabilitación dental, entre otros. Tips para evitar bruxismo. Realizar actividades relajantes por lo menos 3 veces por semana, preferiblemente al aire libre o en ambientes tranquilos. Procura llevar una dieta saludable y alejarte de los estimulantes dañinos como el alcohol, el tabaco y café. Visita a tu odontólogo por lo menos cada 6 meses.